Cesa minyak oles, aman untuk anak. Jual Cesa. Untung banyak. UK Distributor. Cesa Makassar. Kontak owner 081144111789 AME. Spiderman? Kenapa Spiderman? Terus. Wonder Woman. Emang kenapa Wonder Woman? Soalnya Umi wanita terhebat yang aku punya. Wow, makasih ya. Terima kasih. Oh, Kapten Marvel. Kenapa Mami jadi Kapten Marvel? Mami kuat sekali. Jadi Mami perempuan kuat ya? Kasih abang. Amerika soalnya mau seneng kakak Wali. Spiderman. Kenapa Spiderman? Karena Mami bisa berkulit cepet-cepet. Emang cepet-cepet beresin muka ngerti? Macam-macam deh. Iya. Jadi Spiderman. Iya. Kenapa? Karena Mama bisa menyelamatkan semuanya. Kiu, kiu, kiu. Saatnya Bunsa Asa bercerita. Anak Anda sering batuk dan pilek. Bisa jadi karena immunity debt loh. Immunity debt atau hutang imun dapat terjadi karena banyaknya paparan virus dan bakteri yang terjadi selama masa pandemi. Sehingga ketika sekarang kita sudah mulai beraktivitas, kita jadi mudah terpapar oleh bakteri dan juga virus. Agar tidak mudah batuk dan pilek, kita bisa berikan anak-anak kita asupan yang bergizi dan juga seimbang ya. Karena protein hewani adalah komponen utama untuk sistem kekebalan tubuh loh. Di zaman modern seperti sekarang, Bunsa dan Asa udah nggak perlu repot-repot untuk sedikit-sedikit memberikan obat pada si kecil. Udah nggak zaman ya Bunsa. Nah, karena sekarang sudah hadir Cesa Essential Oil. Pertolongan pertama si kecil sakit, oles Cesa aja.